Puila ono joto chini media rokno, chini media kiching rokno paiphlaiya hambai. Chini May 4 tarik 2026, chwng press meet o phaimani kaisa karon tongo, kaisa vision twi chwng phaimani. Chwng oro chini oro phaimanjak phaikha 18 Takarjala ni chini borom gwnang block president, chini sir Bijesh. Tei khoroksa phaimanjak phaikha chini oro district YTF ni chini borom gwnang sir Biswanath. Tai tongo chini yango yasi yagra joto chini YTF ni barja manjak rok. Hinkhe chwng press meet o phaimani chini kaisa no karon, chwng tamoni bagwi phaikha chwngno abo chini sai khna rwnai chini 12 Takarjala ni block president chini borom gwnang sir Bijesh. Hambai media person rokno, chwng nongno tini emergency ma ringma hinkhe chini oro miya kaisa incident thangkha chini 12 Takarjala ni chini leader rokno, khoroksa chini Jompuijala VC ni chairman borok no Ranjit, tai amo hai kheno chini joto oroni leader rokno tubui case rwkha. Police proshasonni hwnkhe case rinai, nogo nogo thangwi nai, oko utukya police rok. Amo haini bagwi chwng tini nongno ringmani, chini khwna 12 ghonta pura office tai gari gura, school bebakno bondo tongnai, only acceptable ambulance tai fire service amorok simi wngnai. Hinkhe chwng omono koinai chini o joto eren takhuk tai bukhuk chwngno khwna chwng jotono phung aisiri simi no chini 12ta ni simi no chini o 12 ghonta bondo chengjaknai. Bo bo thaio khe bondo khlaijaknai na Tripura haste gwnangwi da? Chini je 12 Takarjala constituency je chini Jompuijala sub division under o omo ni bisingo no chengjaknai mane khaijaknai chini bondo. Tabuk swk jora saida mankha tamoni bagwi police rok bai naitukjakha nogo nogo thangwi? Chwng omole saimaya borok haino miya chini bijay misil tongmani bongni chap tamjana ereng ereng bongni party office bokhokjago hinwi nai sabo bo themorok ba rok bo bokhokha amno twino chini kom se kom 15-20 joni moto hai borokni nogo thangwi borok bo twi kha chini sikla rokno, chini je leaders rokno, je tongnai block committee ni ba chini central ni leader rokno nok nok thang tukha, kintu khoroksa no khe romwi tlangkha chini Jompuijala VC ni chairman Ranjit Debbarma romwi tlangkha borok. Borokno je romjakmani, abo hwnkha khe FIR khaijakmani yagulo da romjakmani kwlaikha? Kunu FIR khuri kwrwi pho borok bahai khe rom tlangkha, amo chwng police proshashan saimanai. Amoni bagwi no chwng khwnano o protest khainai 12 ghonta bondo. Jodi khana omo bai chini kunu chini omo phiyokya hwnkhe chwng taibo kotor bo thanai. Khwna kai bwswk jaga o picketing khaijaknai? Chini picketing khaijaknai pura SDM office, tai BDO office, tai yango Takarjala Rampara hati khaijaknai, tai joto lama chini je Jompuijala sub division je hapmani joto buprano amo bondo khaijaknai. Tabuk swk jora je romwi twlangjak hinwi khoroksa khwnamani. Aboni yagulo tei khorok bwswk rokni nogo obo hai khe naimwthang bodolrok bai naitukjakmani koktwma. Miya horo kom se kom 8-9 jononi nogo thangkha, kintu borok kisa side kha rwkuma bagwi khulokya wngwi borok romwi twi phaimaliya. Amo hai bagwi no bai ukukha, hinkhe taibo chwng sana kwlai o jaga o. Norok naidi police proshashan borok ekchetia he khai tongo. Thanai 10 tarigo amoni swkang koi, chini oro o party office no, Jompuijala party office o chini guli kokjakha. Kintu bo guli nangwi nai hospitalize wngkha. Guli mankha, kintu tabuk poito borok omono arrest khai maya. Kintu boni kisisa sabo bo borok ba bo party office bokhokha. Kintu omono twi borok Tipra Mothano blame khainai romwi tongo. Kintu omo bom hai dhoroner police proshashan nai tongkha, omo amono chwng, amoni bagwino chwng khwna bondo khainai tongo. Tai omo jodi omono jodi borok aswk bai jodi ya thaiya hwnkhe chini taibo choba kotor wngnai chwng. Aborok khwna 12 ghonta ni bagwi chwng bondo khai tongo. O strike no twi khwnani no twi tongkosong tongnai lukurok jotono rwng swrwngnai rokni problem rok da achaino tamo norokni bwkhak twi tamo message tongnai? Omo to chwng to naio, amono chwng am bagwi nongno ringwi ma saklaikha, advance saklai rikha chwng, am bagwi khwna hothat chaya tini ekdin chwng saklai rikha, o tong kosong lukurok, o school rok, ukurok ta phaithung hwnwi chwng am bagwi advance ma saklai nongno ringwi nai.